Iya ko engka masigi tabangun ri wanuae, na de nangka nayonroi massumpajang, bahkan namo siddi wettu sumpajang laba, na de gaga to mabbere jama ilalang, madosa maneng ki siwanua. Naudzubillah. Nah, ini fenomena sekarang. Gampang poto bangun masigi. Bena iya masigi sideppe-deppe je. Jadi, sideppe-deppe. Engka jarak 100 mi metere, engka si masigi. Tapi melo dampeng, adekku curita di, kalau perjalanan ke Makassar, loki Pare-Pare, ari daerah di, Pak Junedi di, engka masigi tu yase, iliweng cedde Pertamina di, engka masigi maloppo bango, dinappai balo-balo, apa, balo tiangnya, engka tu masigi kuno jaji ni, masigi biccu e, jarak si, dia nanganna 100 meter e kapar ro. Di, cawe baga masigi. Engka tono ri daerah apa sana yang Masjid Al-Ikhlas. Nurul Ikhlas di, Pak sama, engka si masigi sadena rero, guru Bua, di Bua di, sideppe ladde masigi. Ya, kurang lebih 50 meter engka si masigi. Dan di beberapa tempat karaka la ilaha illallah, kasi umma sallang. Makanja sa, apa kada memeng Puang Allah Ta'ala, kada memeng Nabitta man bana masjidan, banallahu baitan fil jannah. Nigi-nigi bangun masigi, ibangungengngi bola pole Puang Allah Ta'ala ri suruga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyyil karim, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ayyuhal muslimun al hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sining tomatoa malebbiku, silessurekku iya pada upakalebbi, dan insya Allah pada namaseiki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, to sukkuru si maraja tenrigangka lao ri sese arajangenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkata napasiruntu ri onroang malebbi'e, masigi'ta ibangun ri wanuwatta untuk paddupai tanra ketundukan dan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri onroang malebbi'e, ri masigi'na iya yassamaturuki mencaji bolana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iya ipurennu untuk tuli iroasi. Kita makmurkan, semoga insya Allah dengan kita memakmurkan rumah-rumah Allah di bumi, napattabollo-bolloi barakka'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala lao ri idi maneng, insya Allah. Alhamdulillah, kita pula bersyukur kepada Allah, engkaki napasiruntu ri wettu malebbi'e. Iya narampe anre gurutta ri makkadana, engkatu tellu wettu 10. Ya, ada 10 hari yang memiliki keutamaan yang luar biasa. Iya sibole-bolena, iya ko talolongangngi, aja lalo nalabe sangadinna iyonroi nasaba padecengi pakkasiwiatta. Yang pertama yang sering kita dengar, ada 10 malam terakhir di bulan Ramadan, yang di dalamnya ada Lailatul Qadar. Yang kedua, 10 pertama di bulan Zulhijjah, yang di dalamnya ada perintah berkurban. Kemudian yang ketiga, yang sementara kita jalani sekarang ini, 10 pertama di bulan Muharram, yang di dalamnya ada Asyura. Olehnya itu, saya mengajak kepada kita semua, terkhusus lao ri aleku pribadi, tanra asukkurukatta nasaba engkaki napenrangi sunge malampe Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nairapi si uleng Muharrangngi. Iya samaturu'i anre gurutta makkada penanggalan pertama ri taunna idi sallangngi, yang merupakan sebuah momentum buat kita untuk kembali mencoba memahami makna pole ri agama sallangngi. Nasaba peristiwa hijrah yang merupakan titik awal dari tahun Hijriah itu mengandung makna yang sangat luar biasa. Ya, tau-tau ngengkalinga curitanna iye, Bapak Ibu hadirin sekalian, melo addampenga maraja, meloka cedde pakatajangi pemeng siparingerrata ri sesena peristiwa hijrah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu kemudian kita mencoba mengambil paling tidak satu dari sekian banyak makna besar yang terkandung dalam peristiwa hijrah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yero Nabitta ri wettunna ri tana Makkah, ketika beliau mendapatkan perintah dari Allah, "Fasda' bima tu'maru wa a'rid anil musyrikin." Sampaikanlah olehmu Muhammad agama Islam yang aku perintahkan kepadamu dengan terang-terangan. Jadi, ero Nabitta ketika diangkat menjadi nabi, awal dakwanya makkali cubbu-cubbumi. Nayakia ketika turun ayat tadi, Allah perintahkan kepada Rasulullah, pannassa memanni. Iya biasa subbu-subbue paompo memanni. Iya biasa sibici-bici emi paloppoi memanni saddammu Muhammad. Nah, ketika itu semakin bergejolaklah kota Makkah, nasaba iyaro punggawana kapere Quraisy e semakin menentang dan membenci dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk patottongi kalima assalamakangngi, assalamakang lino akhirat, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Singkatnya bahwa ri wettuero manrasa-rasai Nabitta sibawa siare-arega sahaba'na. Ada yang disiksa, bahkan ada yang dibunuh. Kemudian mompo'ni parentana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, isuroi Nabitta mallekka dapurang, meninggalkan kota Mekah. Apa tujuannya? Untuk patottongi, untuk jagaiwi onna iyero kalimat tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saya ingin mengambil satu cerita dari peristiwa hijrah ini. Perjuangan dan kecintaan orang-orang dekat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, irampewe sahabatna Nabitta yang dengan berani, dengan ikhlas dan penuh tantangan, naselle Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam matinro ri onrong tinroanna, iya napahang makkada engka tau matu melo munui Nabitta. Itulah sahabat beliau sekaligus sapusenna Nabitta yang kemudian kelak mencaji toi manittunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali karramallahu wajh. Masya Allah, luar biasa. Kemudian sosok yang kedua, iyanaritu sahabatna Nabitta Abu Bakar As-Siddiq yang rela meninggalkan keluarganya, rela meninggalkan hartanya untuk sibawangngi Nabitta melakukan perjalanan yang sangat berat, yaitu Abu Bakar As-Siddiq. Masya Allah, tabarakallah. Kemudian yang ketiga, ada lagi sahabat Rasulullah, makkunrai, anakna Abu Bakar Siddiq, itallae Asma binti Abu Bakar, yang marengngi nanre Nabitta ketika beliau makkalisubbui di sebuah gua di Bukit Sur yang terletak beberapa kilometer dari kota Makkah. Siaga ittana Nabitta monro koro, menurut riwayat kurang lebih 3 hari 3 malam. Ya. Satu kisah menarik di Jabal Sur. Iyaro Nabitta siba Abu Bakar wettunna melo tama, naparessa manengngi jolo Abu Bakar keadaanna goae. Ya, kalau kita jamaah haji umrah, menjadi kunjungan wajib ini. Matanre-tanremi. Jadi saya kalau bawa jamaah, saya tidak sarankan jamaah naik. Apa kadaka iya ko meloki menre, isalaiki tu. Apa mitta ladda, kurang lebih 3 jam perjalanan baru bisa tiba di puncak gunung yang di situ ada Jabal Sur. Beda dengan Jabal Nur di Gua Hira, itu kurang lebih 1 jam saja kita sudah bisa tiba di atas. Apalagi sekarang sudah dibangun tangga-tangga yang cantik, weddingngi mappisau-sau. Kalau Jabal Sur kurang lebih 3 jam baru kita bisa sampai di atas. Bayangkan Nabitta. Nah, nasaba iyaro Jabal Sur dipahami dan diketahui oleh masyarakat, onroanna masserang ula mamosoe. Ya, jadi Jabal Sur itu tempat bersarang dan berkembang biak ular-ular berbisa. Jadi Abu Bakar Siddiq, wettunna melo tama Nabitta, alena yolo tama. Bayangkan Bapak Ibu perjuangannya. Nainappa iyaro Abu Bakar Siddiq, sininna goro-goro ilalanna iyaro goae, natutu manengngi, nalapa manengngi. Nasaba napahangi Abu Bakar Siddiq, tapporo aja naengka goro ula, naengka ula massu pole laleng. Ketika merasa aman, nasuroi Nabitta tama laleng. Ternyata engka mopa ciddi goro, de'pa natattutu, na de' nagaga maka wedding pake tutui. Maka apa yang terjadi? Dalam riwayat dikisahkan, pala kajena Abu Bakar Siddiq napake tutu iyaro goro'e. Nainappa matindoi Nabitta nasuro istirahat, Rasulullah tertidur di pangkuan Abu Bakar Siddiq. Ari poppanna Abu Bakar Siddiq Nabitta matinro. Manyameng tinrona Nabitta, di tengah lelapnya tidurnya Rasulullah, moto'i Nabitta tasselang. Magi natasselang? Nasaba maricai pili'na. Terbangun Rasulullah, ternyata karra'i Abu Bakar Siddiq. Moto Nabitta, kada massassa kaleki garo sibawangnga hijrah. Menyesalka engkau menemaniku hijrah, wahai Abu Bakar Siddiq. Makkedai Abu Bakar Siddiq, de sise gaga cedde mo sassa kaleku, ya Rasulullah. Magi pale to terri? Makkeda terrika, ya Rasulullah, mapaddi ajeku, natua yula. Ternyata yoro goro'e natutu nasaba pala kajena, ternyata goro ula tongang. Lalu kemudian keluarlah ular itu, Nabitta macai lao ri pung ula, nasaba kuasanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Rasulullah bisa berbicara dengan ular tersebut. Makkeda Nabitta, "Agaro akkattamu namutuai ajena sahabatku?" Apa jawab sang ular? Dengan izin Allah, napodangngi Nabitta makkada, "Utoai pala kajena Abu Bakar, nasaba napakkalialika. Dia menghalangiku." Ternyata dalam riwayat dikisahkan ular ini sudah tinggal di Jabal Sur ribuan tahun. Ada yang mengatakan 1000 tahun, ada yang mengatakan 3000 tahun. Nasaba pura siruntu Puang Allah Ta'ala lapong ula, makkada macinna laddaka, e Puang, mitai tappana ata malebbitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jauh sebelum Rasulullah dilahirkan. Masya Allah, tabarakallah. Apa kata Allah, ko melo ko mitai tappa malebbi'na atakku, lono ri seddie goro batu di gua di sebuah gunung di Makkah, di Jabal Sur. Dia akan datang ke situ suatu ketika. Nah, iyanaro saba naseng lo toai ajena Abu Bakar nasaba meloka massu mitai tappamu ya Rasulullah. Nayakkia ajena Abu Bakar Siddiq pakkalialika. Subhanallah. Nah, dan dengan izin Allah, narampe riwayat e nalai bebe kelokna Nabitta, nasapuangngi batena ula e toai ajena dan sembuh. Rasa sakit hilang bisa ular dari kaki Abu Bakar Siddiq. Masya Allah. Rasulullah melanjutkan perjalanan ke Madinah yang sebelumnya disebut dengan Yasrib. Narampe riwayat kurang lebih 8 sampai 12 hari perjalanan, yang jaraknya Makkah dan Madinah itu kurang lebih 450 kilometer. Ya. Kalau kita naik mobil, sekarang naik bus, itu kurang lebih 5 sampai 6 jam. Ya, ko meloki masiga-siga lattu, itu dari Madinah ke Makkah, kalau dari Makkah Madinah masih susah kita dapat, itu kita menggunakan kereta cepat. Ya, kalau sekarang kereta Haramain, itu 2 jam setengah. Ya. Nah, Rasulullah kurang lebih 8 sampai 12 hari perjalanan. 8 hari beliau tiba di Kubah. Ya, satu kampung, satu tempat di pinggiran kota Madinah, dan di situ beliau membangun masjid pertama yang sampai sekarang selalu kita kunjungi. Dan luar biasanya masjid ini, makkedai Nabitta, nigi-nigi salaiwi bolana dalam keadaan majjenne'i, kemudian pergi ke Masjid Quba, massempajangi dua rakang. Salat apa saja. Mau tahiyatul masjid, mau salat hajat, mau salat duha, dua rakang sempajang sunna naseng Nabitta, appalanna pada ko malai umrah. Masya Allah. Kenapa ini bisa disampaikan oleh Rasulullah? Ternyata yero wettue mapprotesi masyarakat Madinah. Makkeda, "Ya Rasulullah, wae nyameng pa nyawana penduduk Makkah. Iya ko melo'i mala umrah, cinampa laddami, macawe'mi. Mereka cukup miqat di Masjid Aisyah. Ya, mereka cukup miqat di Hudaibiyah. Mereka cukup miqat di tempat yang dekat dengan kota Makkah." Ya. Idi kasi tau Madinae, maka bela. Nah, lalu keluarlah hadis tadi. Siapa yang tinggalkan rumahnya dalam keadaan berwudu, pergi ke Masjid Quba, salat dua rakaat, maka pahalanya sama dengan dia berumrah. Masya Allah. Salama'i Nabitta lettu ri Madinah, alhamdulillah, singkat riwayat, madecengi pakkalinoanna masyaraka'e, yang di Madinah bukan hanya orang Islam, na yakke di Madinah ada penduduk yang masih mengikuti ajaran Nabi Ibrahim, bahkan di Madinah ada penduduk yang beragama Nasrani dan ada penduduk yang beragama Yahudi. Nayakkia Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika itu diangkat menjadi pemimpin agama sekaligus beliau sebagai pemimpin negara. Jadi ro Nabitta ri Madinah, duai jabatanna. Mencaji punggawai ri pamaréntahangnge, pemimpin negara, kepala negara, kemudian beliau juga menjadi pemimpin agama. Apa hikmah yang kita mau ambil, Bapak Ibu, dalam konteks kehidupan kita sekarang? Kita selalu merindukan negeri kita ini negeri yang makmur, aman, damai, sejahtera. Yang ko melo'i ikapesa-kapesa, tanah Madinah sibawa kampotta Penrangnge kurang labbi nasaba kesuburan tanahnya. Bahkan, yakko meloki makkita, sikira lebih subur ri tanata. Apa ri Madinah, degaga to tanang ase kuita. Yang ada itu kurma, ya, buah-buahan, degaga maggalung rero. Coba waddingi galung ero padang pasir ero wae, tello malli tanah ero ta 10 hetto. Iya. Kalau mau bicara tentang kesuburan, sikira kurang lebih suburna tanahta Penrangi sibawa tanah Madinah. Iya. Nayakia kenapa kemakmuran, keberkahan, kesejahteraan, mereka jauh lebih sejahtera. Tabe ko bicara lino ki di. Tahun lalu saya bawa jamaah umrah, aja na kupau tahun di tesse kupaui. Beliau kalau di Pinrang terkenal seorang pengusaha besar, to sogi. Iyaro lao ku umrah, pura mappesang oto. Kada pura kana seppesang oto tu ndi. Naipanassu pertama di Sulawesi Selatan itu mobil. De'pa gaga punna ri Sulawesi Selatan ero oto ero. Napesangngi. Karena ke siapa ellinna Deng Aji? Sianu naseng ellinna ro ndi, 2,7 miliar. Iya, ellinna ro oto, ipesang, mattajang anasengnge. Mudah-mudahan naseng salama ki lisu matu. Engka toni oto, iko naseng pertama kulurang. Wah, ternyata betul. Engka iyaro oto lisu ta pole umrah, iya tongeng pertama nalurang. Tapi apa yang terjadi? Lattu ki ri Madinah, dena makkereng-kereng, sojangngi. Kada mapa je tu Deng Aji? Naitai bangsana ri otoe pura napesang 2,7 miliar, napake to mabbalu es. Bayangkan Bapak Ibu, di Madinah, mobil harga 2 miliar lebih, napake mabbalu es krim. Idi pabbalu es krim, tapa napake? Sepeda pokka-pokka. Di Madinah, mobil 2 miliar dipake jual es. Masya Allah. Wah, kada japa naseng tekono e, mapa Deng Aji, bae, masanna sepuro kupesangngi. 2,7 miliar, napake kana sama balu es. Ini bicara tentang kemakmuran, di. Nah, apa sebab, Bapak Ibu hadirin sekalian? Karena di Madinah tabe millau dampanga, ketika itu silariangngi, sikanangangngi, de nasileppasang, nasaba pamarentae napahangngi tentang kehidupan bermasyarakat sibawa agamae, sijokkangngi ero agagae. Nah, maka tabe, kalau mau negeri kita ini makmur, jangan hanya bermimpi. Kalau mau negeri kita ini sejahtera, jangan hanya pintar bikin program. Iga paja program makkukue. Alhamdulillah, yang terbaru ini, saya bilang ini sebenarnya bukan baru, tapi sudah lama dilakukan teman-teman tasbih. Pak Bupati bikin surat edaran untuk memakmurkan masjid dengan salat berjamaah. Nah, mudah-mudahan coba de minai sara podangi Pak Bupati, dikadaka mapa je tanah tasbih bawang na tasuro pekkat itu jama-jamangnge. Di, Pak, siapa ni pulona taung najamai? Di, kita kolaborasi. Ada lagi kemarin diluncurkan di program GSMM. Ya, Gerakan Siswa Memakmurkan Masjid. Kada kawai. Saya di Cempa, alhamdulillah, kurang lebih 7 tahun lalu pernah lakukan. Ya, mina paja Covid mani. Ya, saya berhenti Covid. Dan namanya lebih cantik. De ku micawa maka baca, tapi de ku, anu, kada ka makamelle ka GSMM. Kalau saya punya program dulu namanya kira-kira lebih cantik saat di, saya punya program namanya Gema Salama. Ya, gerakan massal siswa salat berjamaah. Wah, sikanang-kanang mo cedde ro, Pak Ji. Kalau ini yang baru saya lihat, GSMM. Salah cedde kadai GSM, gila sinting miring. Tapi di, kalau saya punya program kemarin namanya Gema Salama. Gerakan massal siswa salat berjamaah. Di eranya Bapak Bupati Andi Aslam disupport, saya sudah lakukan seminarnya di Pinrang, undang semua kepala sekolah dan guru agama. Maroa biasa sekolah ngero, maroa kampung, karena saya suruh mereka pergi berjamaah di masjidnya, bukan di sekolah. Ya, jadi siswa ketika itu saya bikinkan absen, kupasipulungi kampungna. Oh, ini masuk desa ini. Siapa masigi rero desa? Oh, kenro masigi munri ko massempajang, kami nacawe bolamu. Saya bikinkan absen khusus di masjid. Ya, jadi dari kelas berapa saja, satu absen, satu masjid. Nah, baru ada yang bertanggung jawab mengabsen. Diketahui Pu Imang setiap hari Sabtu, de'pa na massikola, anu, de'pa na libur Sabtu biasa ro. Nah, hari Senin lapor sama saya. Kalau ada siswa tiga kali tidak datang salat berjamaah, saya langsung panggil orang tuanya ke sekolah. Iya. Kalau ada siswa tiga kali, tellungngesso de' nalo massumpajang magaribi isa ri masigie, saya wajibkan dulu maghrib isa. Saya panggil orang tuanya datang ke sekolah, kutana kada, "Mapa je tu de' nengka lo massumpajang anak itu?" Saya bilang, "Kalau sudah beberapa kali saya panggil belum berubah, saya bilang, 'Insya Allah, Nak, sadia-sadia nako sappa sekolah lain.'" Ya, kenapa? Karena saya bilang waktu itu aturannya, siapa yang tidak tuntas mata pelajaran agamanya, tidak bisa naik kelas. Dulu, sekarang sudah berubah lagi. Dulu peraturannya agama sibawa PKN, kalau de'na tuntas, maka tidak boleh naik kelas. Namo maccawana laingnge. Walaupun sekarang sudah dirubah lagi. Dulu bagus. Wow, jadi punggawa cedde guru agamae. Kubarang metto kada kaya ko de' mujampangi lo massumpajangnge nae, la sappa naki sikola laingnge. Lette naki, sappa naki guru laingnge. Alhamdulillah ramai waktu itu. Apa Covid? Pole la corona, ai paja siki. Pamitau kita rungku gara-gara iya, sudah kena lo massumpajang na di tarungku ba. Tabe. Kalau ini kita bisa lakukan, Bapak Ibu, insya Allah. Kemudian yang kedua, bagaimana caranya? Tabe. Kalau mau program baik, kalau mau program berjalan bagus, iyaro to mapparentae musti lao to. Contoh, Pak Bupati perintahkan camat, kepala dinas, kepala desa, suro mabsengi camat sibawa kepala desa, ko de' lo sumpajang magaribi, palettei camat. Di? Cocok kabar, Pak Judi? Iya, jangan hanya sekedar surat. Nah, jadi pemerintah, agama, sejokkangi, insya Allah tuo je tu. Nah, kemudian yang ketiga, engka saran saya pernah kasih tahu sebagai koordinator timnya, saya bilang, "Siddi wedding tu ipugau, ko meloki patuo jama-jamangnge." Apa nurunasang di? Kada kata lo tolongi Pu Imang. Pu Imang di? Nasaba iya tu Pu Imang matara bicaranna tu. Jadi minggu pangi makkukue, Pak, mega tona je kuita kasi namo Pu Imang ibali-bali tona. Iya, ai, aja nanta mabela di. Hampir semua masjid ini berkembang sekarang. Ini yang harus kita lawan, Bapak Ibu, di melo tolong. Apa iyaro we, de' nakasi najampangi Pu Imang? Iya ko pura massumpajang tau, mapa nangka purana mabbere sallang lanya mana jamae? Di? Pada riolo kanja paga ditto na gurutta mairo di. De' nawaddikki kedo ko de'pa naselesai baca doanna Pu Imang. Taratte'na riolo bere jamae. Loki ri masigie, iyapa naisalai onroatta, iya ko purai mello doang Pu Imang makkaming manekki. Kuro biasa di? Tete gare masigi makkukue. Engka umpakkuaro. Engka to je kuita sisa namo pukatte lanya to monri na Pu Imang. Iye, wahai pura kasiseng ya isorong aimo, makanya sekarang melo dampang adi. Jarang ni ku makkimang. Di samping bacai madodong, ya toro ku pikkiri kileng. Millo doang nakasi olo boi kanja bakusa di padoangakku. Giling alo monri memang jama, alla ceddinna mani Pu Imang monrikku. Kada kae, enro maneng ella te Pu Imang. Coba kusseng ona kada sipaddua ki Pu Imang, labbi ku pada millo doang ki ale-ale. La ilaha illallah, lammuna pakkampong ini pakkue Pu Imang kasi. We, nawata pe sappa imang itu kupaja ya. Di? Nah, iya riolo ko engka napau Pu Imang matarang. Saya biasa ambil contoh tabe bali maradi suali, ari Kaluppang, Masjid Al Irsyad. Sekitar tahun 80-an, 90-an sampai awal tahun 2000 wettunna imattoae, degaga tau ari Kaluppang maccule kartu ari bolana. Maddomeng, mayoker, degaga to maccule koro ri Kaluppang. Ye. Nasaba mapai, mappaui Pu Imang. Kada nigi-nigi to makkarto ri bolana, apalagi ko engka sarang mappaddomeng hadiai, de kullo baca-baca doanna. Ye, Pu Imang pakkoro. Dan betul, tidak ada dalam satu kampung itu makkarto degaga, nasaba Pu Imang paui. Iye, kupodangi anggotae kada ko meki pajalangi bere jamae, ya, memakmurkan masjid, taello tolongi Pu Imang. Kan datanya kita di masjid, oh, sikue bola ri Masjid Nurul Yakin di, kurang lebih 100 bola, Pak Ji, kapang di, kurang lebih. Jadi, ko irekengi program, tambahkan ini program satu masjid, satu rumah, satu jamaah, berarti ilalanna siddi sumpajang, kurang lebih 100, ko oranena mi bawang irekeng. Ya, ko maccio toni benena, berarti waddi ganna 200. Di? Ko engka tona anakna, waddi ganna 300. Sitengngana niala, kira-kira degaga benena, atau degaga lekkenna, atau engka to degaga anakna, 150. Di? Tabe gare magaribi na kaminang maroa ya, Pak. Jadi siapa jamaah taro ko magaribi? Iya mi kapang naganna onna 70 ya, Pak, engka anggota safari mega. Di, coba. Saya bilang, taello tolongi Pu Imang tottong ari mimbarae ritungka-tungka esso Juma, esso Juma mua. Ya, menre no Pu Imang reke sebelum makkatobba tu, kada ya. Katu programna Pak Bupati, tabantu kasi pamarenta ta, Pak. Luar biasa tu pamarenta ta, melo mitaki salama lino akhirat, nasuroki lo mabbere jama. Di tengah kesibukan tabe Pak Bupati, bangungi kasi kampotta, lalangnge mega mopa maja, lalawai mega mopa mace. Tapi nala sara kasi Pak Bupati di. Bahkan luar biasa beliau ini, surat pertama yang ditandatangani ketika sudah dilantik, surat edaran pelaksanaan sholat berjamaah di masjid. Iye, tatolong kasi Pak Bupati, nawedding lancar pemerintahanna, tello doangangngi. Tadukungi kasi programna pada loki mabbere jama pakkampong. Di, Pu Imang pawiro, nappa tapau tonna iro, nappa imanna kaluppa biasa. Degai Pu Imang kapang? Oh, tabe Pu Imang. Isara pawiro, mboro. Kada nigi, iya apa poi paling, bo. Nigi-nigi jamaahna Masjid Nurul Yakin, de nangka naitai tappana Pu Imang ari masigi e, aja tello bacangi baca doanna, bo. Maha petanna heba kokkoiro. Di, kalau mau makmur masjid. Di, kalau mau makmur masjid. Apa kada memang Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, aqimus salata wa atuz zakah, warka'u ma'ar raki'in." Wahai orang-orang yang beriman, dirikan salat, tunaikan zakat, dan ruku'lah bersama orang-orang yang ruku. Nah, tafsir anre gurutta, inilah ayat tentang perintah salat berjamaah. Maka menurut kaidah tafsir, salat berjamaah itu wajib hukumnya. Fardu. Naekia naringangimi anre gurutta menjadi fardu kifayah. Bukan fardu ain. Walaupun ada juga ulama yang mengatakan penafsiran ayat ini fardu ain. Ye kuangka to de lo mabbere jama, na dega to pakkali-ali, maka madosai. Tapi kalau yang paling masyhur pendapatnya, diringankan hukumnya sedikit menjadi fardu kifayah. Kinroi sa fardu kifayah, pada ko massumpajang to mate ki. Ye kuangka na pura sumpajangi to matena mo ceddinna mi Pu Imang, selesai ni, leppa manenni dosana pawanuae. Tapi ye ko degaga sumpajangi to mate, madosa manengi to siwanua. Begitu juga posisinya salat berjamaah. Ye ko ibangunni masigi tabanna ballo, maddatu juta ongkosona, bahkan ada yang sampai bermiliar-miliar. Tapi degaga to muroi mabbere jama, namo siddi miliar sumbangatta, tamatoki neraka. Iye, nasaba madosaki, de tolloi monroi masigie mabbere jama. Iyanatu saba natungka-tungka masigi engka yassamaturuki yala parewa. Di, ko to riolo kare parewa di, payasa parewa ro, parewa bola, engka lirinna, engka pattolona, engka pangatana, engka paddinrinna. Yalani kalebarakang ya di. Kada Pu Imang, Pu Katte, Katte biasa kaddua, engka to biasa tallu. Di, Puang Bilala, Puang Doja. Di, engka parewa maneng iyaro di. Alhamdulillah juga kita bersyukur pemerintah kita terkhusus Pinrang luar biasa. Salah satu programnya adalah nalengi kasi walaupun cedde mi kasi di, ada insentif untuk pegawai syara, luar biasa itu. Dan yang luar biasa Pinrang kita doakan Pak Bupati nasalama kasi, beliau kabupaten pertama di Indonesia yang memprogramkan BPJS Kesehatan untuk seluruh pegawai syara. Apa Pu Imang di? Seddi imang, dua katte, seddi bilala. Ya? Ya, tabe, BPJS Ketenagakerjaan. Iya, luar biasa ini. Luar biasa, saya sangat hormat Pak Bupati program ini, mudah-mudahan pertamana mi biasa muncul, wah, mega tau anu, ibu-ibu, mega Pu Imang curhat lo iya. Kada Ustaz, wah, anu nasa jolo iyaro program e, kada kemapai. Ternyata ini program, tabe, lo dampanga. Kalau pegawai syara imang katte doja tadi, tabe di maponco sungana kasi dalam, masih dalam masa jabatannya, Iyako matei, mate magarringmi, mate mapai, dia dapat 42 juta. Iyako mati dalam tabe, loi mabbaca doang, loi mappassumpajang, loi layani masyarakat na kecelakaan, itu sampai 100 juta lebih naruntu. Wah, mega doi ero. Jadi ko podangi biasa te, karena manya-manya ki Pu Imang di, pakanjaki lalo palliloangatta, terutama yang malolo mopa benena. Kada mape Ustaz, karaka tuli millo doa gani beneta. Kada, Puang, tapamateni siga Pu Imang barang runtu ka 42 juta. Di, tapi luar biasa ini program tadi ini. Di, kembali ke tadi. Iya ko engka masigi tabangun ri wanuae, na de nangka nayonroi massumpajang, bahkan namo siddi wettu sumpajang laba, na de gaga to mabbere jama ilalang, madosa maneng ki siwanua. Naudzubillah. Nah, ini fenomena sekarang. Gampang pete bangun masigi. Bena iya masigi sideppe-deppe je. Jadi, sideppe-deppe. Engka jarak 100 mi metere, engka si masigi. Tapi melo dampeng, adekku curita di, kalau perjalanan ke Makassar, loki Pare-Pare, ari daerah Suppa di, Pak Junedi di. Engka masigi tu yase, iliweng cedde Pertamina di. Engka masigi maloppo bango, dinappai balo-balo, apa, balo tiangnya, engka tu masigi kuno jaji ni masigi biccu e. Jarak si, dia nanganna 100 meter e kapang ro. Di, cawe baga masigi. Engka tono eri daerah apa sana yang Masjid Al-Ikhlas. Nurul Ikhlas di, Pak, sama, engka si masigi sadena rero, Guru Bua di, di Bua di, sideppe ladde masigi. Ya, kurang lebih 50 meter engka si masigi. Dan di beberapa tempat karaka la ilaha illallah kasi umma sallang. Makanja sa, apa kada memeng Puang Allah Ta'ala, kada memeng Nabitta man bana masjidan, banallahu baitan fil jannah. Nigi-nigi bangun masigi, ibangungengngi bola pole Puang Allah Ta'ala ri suruga. Tapi ko sideppe-deppe ladde tosi, naena memeng monro massumpajang. Bahkan tabe, saya pernah mendapatkan masjid, masse nyawaku mitai Allah. Ponno mana te cicca te tokke lalang aunna laha. Meloki suju, sampa-sampa jolo kena pake suju. Berarti dia nangka nionroi massumpajang ero masigi. Di, tete siapa njero Pak Junedi? Iyaro Nabitta tabe. Saya sengaja menceritakan perjalanan singkat hijrahnya tadi. Sipanrasa-rasa kasi Nabitta. Nasaung nyawana Nabitta sibawa sahaba'na. Nalattu ri Nabitta ri tana Madinah, tannia waramparang napuakkatta, tannia to pangka jabatan napucinna. Tapi aga napurannu Nabitta, melo'i ko iyaro assallangnge tottongngi sibawa madeceng ri linoe. Dan alhamdulillah, perjuanganna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa hijrah mencaji saba'i nalattu iyero sallangnge ri wanuatta e, naangkaki napile Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala tarima sibawa madeceng, namencaji tanra kada insya Allah. Idi maneng tu tomatoakku silessurakku ari leppangangngi, yang saya yakin macinnong atitta tarimai sallangnge nasaba raditu billahi rabbi wa bil islami dini wa bi Muhammadin nabiyyi wa rasuli. Angkana itu talolongeng nasaba paggoncinna surugae. Maka tajagai iyaro kalima sahadata bukan hanya sekedar diucapkan, naiyakkiya tapatottongngi nasaba engkata jagaiwi sumpajang parellue, tapatuoi nasaba engkata lao ri masigie roaki bere jamae, maka insya Allah sibawa nakitu matu Nabitta, generasi pertama, gelombang pertama, kloter pertama, tau mammulangnge tama suruga sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Motoni namonriki jaji. Itulah kemuliaan nasaba engkata jagai kalimat syahadat, engkata jagai pakkasiwiangnge, terutama sumpajangnge, maka insya Allah sibawaki Nabitta pertama tama ilalang suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illo doangengngi aleta, illo doangengngi keluargata, Mammuarena insya Allah kita termasuk orang-orang yang istiqamah dalam iman dan amal soleh, terutama patottongi sumpajangnge, illo doangangngi to mapparentata, terkhusus Bapak Bupati, Wakil Bupati Pinrang, dan seluruh jajaran pemerintah di wilayah Kabupaten Pinrang, tappura nawedding jalang pamarentangnge nasibawa madeceng, jokka pembangunangnge nasibawa madeceng, kuatoparo naweddikki napangngara lao ri decengnge, nasaba engkata makkasiwiang lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bacaan Suratul Fatihah, saya mohon kita ikhlaskan kepada seluruh jamaah, kepada seluruh imam dan pegawai syara, kepada seluruh panitia pembangunan masjid, bahkan seluruh yang telah menyumbang untuk patottongi masigi'ta na yonroi makkasiwiang sibawa madecengnge, ya labbi riolo lisu lao ri pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang tidak bisa kita sebutkan namanya satu persatu. إلى حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى هذه النية الصالحة خصوصا إلى أرواحهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بالله التوفيق والدعوة والإرشاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.